Манифестация отворена уж дзевяти раз и зазберує шицко найлєпше цо Сербия може указац у обласци етно поживи и домашнього виробнїцтва. Отворел ю сам министер польопривреди, доктор Драґан Ґламочич. Ovo je sjajna prilika da se upoznamo sa svim tradicionalnim proizvodima koji pomažu razvoju turizma i unapređenju naših izvoznih potencijala. Poslednjih godina sve se više traže autentični proizvodi. Srbija ovaj trend može da iskoristi, jer je naša zemlja kolaž klimatskih i geografskih različitosti, bogate kulture i tradicije. Окрем домашнїх, викладаю викладаче зоз 12 жемох у окруженю та и ширше, аж по Индию. Войводянских викладачох позберал Задружни союз Войводини. Na našem štandu ovde ima 18 izlagača ukupno. Moram priznati da nije bio dovoljan prostor, ali smo bili ograničeni sa postojećom kvadraturom. Inače, bilo je mnogo više zainteresovanih nego što smo imali, ovaj, kvadrata na raspolaganju, ali evo, kako tako, mi smo se skupili i to organizovali. Викладаче з Войводини участвую и на других местох у рамикох других здруженьох, бо им так випадло туньше, та Войводянє медзи вкупно 320 викладачами заступени у значним чишлє.